Neli men Dhorom Sing Rongphar, aphrangsi nanglitum aphan kardom pajirlo, nanglitum kelang bom lake Malong News 24/7. Pini labangso Govt Boys pathu aklam along kebi pon East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong Bharatiya Janata Party atum chelang pensi labangso kehai arni tame talon ponlo. Lapen labangso katalon pon nangkok ke alanglitum kedamtang kilik along tame long ingkoi ra throk constituency along sitame alanglitum hai ponlo, lasi labangso kehai pen puthot pini alanglitum labangso along chingsom chingrum pen labangso kehai arni talon ponlo. Lapen labangso along penang an amuluk atum tame chetongdun. Lapen asitin morchas, lapen asitin mondol, lapen BJYM atum sitame labangso amei along dolo. Lapen labangso along akaprek asong pen nangkachepokdun atum sitame do. Lasi alanglitum aphai abang ke kadokave 1662 pusi pu. Lasi non labangso akimi pen kevang atum sitame labangso achetai along tame alanglitum aphan arju pon-elo. Labangso pini kehai arni katalon along prekjam asong ahin pen sitame labangso along BJP asong along chepokdun. Lasonsi songve pen tame chepokdunlo. Lason thakthaksi AICC pen tame chepokdunlo lapen thu Congress asong pen sitame labangso BJP along chepokdunlo. Lasi penang an alanglitum along kacherapdun atum sitame labangso along ongdung pen chepokdunlo. Lapen labangso kachepokdun along kedamtang MAC kilik along dak Lumbajong constituency pen ithurdun songve pen Rangsina Hanse sitame labangso BJP along chepokdun-elo. Lapen dothulang ilitum along abarim Karbi Students Association along ex mepu mate abarim mepu Simeon Rongphar sitame labangso along chepokdun-elo. Alangli sitame kedamtang kilik ahut UDF asong ahin pen mate labangso independent asong ahin pen chepatedun-iklo. Lapen dothulang Socheng Dhenta pen kethurdun Longkiri Tisso alangli sitame labangso pini kehai arni katalon along BJP asong along chepokdun tang.